chini bubagrano belai khe hambai ma rio. Tamni hinba Tripura bini dagimung bai tai Tipra Mothani twi dulma bai tini Sodor North ni Hejamara block ni Chatpur Gausabani Borgaisa para o school matho tini chwng kaisa health camp khalaikha. Tamni hinba tabuk kwchangmani hap drop o jorao kami amchaio kisa kisa kai kwchangmani bagwi kebo kongrai, kebo kulum, kebo kuchugo, omtwi khai khenjua khima rokbo nukjago. Hingkhai o jorao chwng bubagra bo dagikha kami amchaio jahate chini lukurok sak kaham khai tong mana twi khaiwi ei health camp rok khlainani bagwi. Aboni bagwino chini Tipra Mothani sikla rok tai jotoni chubachu nawi bubagrani chubachu bai tini chwng oro health camp khlaikha. Belai kheno o amchaini borok rok hamjak baikha, borok chajakha sak ham nok ganao manmani bagwi. Tamni hinba oro omtwino wngkha wngkha je omo kaisa Borgaisa kami, omo ekdom Bormura je hatai kotorni tola kami. Hingkhai o amchaio sak hamni sepsap manani belai kheno mane tamni hinani wngkha kosto wngo. Hingkhe aboni bagwino chwng jekhene chini borok rok sak hamni sepsap maya, amtwi jagaino bubagrani dagimung bai Tipra Motha chwng health camp khainai. Hingkhe bwskangni 19 tarikho bo chwng ang simna bwkhak khainani tongo. Agami dino yango bo chwng teibo durgom elaka o, teibo bisingo kami amchai rogo chwng health camp khlainani bagwi chwng Tipra Motha chwng uansugwi tongo. Hingkhe ang kha khlaio, tinini je health camp Borgaisa kami wngkha, mo hai samung dophani bagwi ba dophani lukurokno chini sak ham kaham tongnani sepsap rinani bagwi chwng teibo chaitongnai, teibo chaitogwi chwng bwskango himwi lainai. Hingkhe tamni hingkhe bubagrani kaisano koimung, jotono chwng thansa khaiwi chini dophani kokma salainai, chini choba ma khlainai, chini ha, chini dophano ma mwthangnai hwnwi. Hingkhe aboni bagwino ang sanani naio je Tripura hasteni jotto borokno no chwng agio onek kisu no wnglaikha, onek kisu no wnglaikha. Tabuk chwng jottono pogwi, hamwi chwng tabuk bwskango thansa khaiwi bahai khe mwthangjaknai choba khlaiman. Aboni bagwino tini oro je health camp wngmani, oro jotto rajnoitik dol khainani jotto borokno phaiwi oro tini sak ham naijak phaikha. Motwi hai thansani je mari, Tipra Motha bo naio, bubagrani dagimung bai, bubagra bo naio, Tiprasa rok thansa wngwi mwthangjaknani choba thansa khaiwi khlainani bagwi bubagra bo naiwi tongo. Aboni bagwino ang bubagrani wngwi, bubagrani on behalf of bubagra ni wngwi ang sanani naio je Tipra hasteni jotto lukurok hastego tongnai wngthun, panthoro tongnai wngthun, jekheno phano tongnai wngthun, chwng jottono thansa khlai phaidi, chwng chini dophani bagwi thansa khai chwng choba khlai lai siwanai. Hingkhai tini oro health camp khlaimani bagwi belai belai khai ego ang oro bo manjak manmani bagwi belai belai kheno kha tongthokha, belai kheno hambai. Ebong jara chini sikla motharok oro je aswk naithok khaiwi, aswk wngkha kaham khlaiwi health camp khlaimani bagwi borokno bo bebak no ang kha kaham. Tai oro Chachu PHC ni doctor rok phaiwi kwbangma khoroktham khorokbrwi doctor tai nurse tai oro ASHA kormi rok khlaiwi je oro chuba phaikha, borokno bo belai belai kheno hambai mairo. Tamni hinba omtwi jorao borok je chubamani, bo belai khai jorao chubajakma hai ma tongo. Kai tai tamo sanai, omtwi hai health camp agami dino Tipra Motha teibo khlainai, aswk sawino, aina hai. Tabuk jora bwswk naijagwi tong sir, bwswk jora rok? Tabuk bwswk jora, tabuk je oro, tabuk wngkhamani, tabuk 50 cross wngkhana. Hingkha kai teibo phai tongo borok, kami amchaini borok, hakchal hakchalni ba. Hingkha kai chwng tini oro prai 3-4 ghonta oro health camp tongnai, doctor rok tongnai. Hingkhe aboni bagwi kha khlaio chwng sairokgo prai 200, 250, 300 rok wngnai hinwi chwng kha uansukha. Tabuk jora to 40 jona rok wngkha. Bibhinno rokom rok no manjakha chwng oro tini, different department no hai kheno phaijak Chachu Bazar Hospital ni. Ang Chachu Bazar Hospital ni doctor ang wngjakma. Chini oro tini Ayush department ni hai teibo health camp tongo. Tarpore dental department bo tongo, tei allopathic department bo tongo, combine khe bibhinno department joto patient no chwng nai tongo, screening khai tongo. Maximum skin disease rok manjakha, baksa kisa borok tongo, nai rok hamya habits rok tongo, baksa ni koi cha bini tongo, amo rok no bo chwng awareness khai tongo. Jara koi chanai bini nungnai othoba bibhinno rokom addiction o jara tongnai borok no bo chwng advice khlai tongo, counseling rok ri tongo. Tei baksa jara biri rok manjaknai chwng seize bo khai tongo. diagnosis khlai, baksa khub kaham kheno cooperation khai tongo. Ebong tini je health camp khai tongmani, obo chwng chini Chachur Bazar PHC hai to khaino tongo, plus Tipra Motha chwngno kaisa, borok kaisa ni kaisa local committee borok chwngno prior information rikha je sir, chwng hai kaisa khaina muchungo chini area o. Hinkhe chwngbo khub dakti no omono response rikha, ebong jesuk borok phaimani tei tabuk jora kaham no chwng response man tongo. Asa khaio future o bo chwng proti 2 mas ontor ontor o jaga o hai camp khaina chesta khainai. Ebong uro je jesuk group tongo tei bibhinno rokom health related issue jeta tongo chwng abo solve khaina chesta khainai. Kwbangma jaga rogo mane hajar hajar tongo, ta phano mane borok hospital phaina bo gari rok short wngwi tongo, abo khainai da bwskang rogo. Acha, khana gari rokni shortage ni kok sakha khe ang nono kaisa awareness rina muchungo nongni channel ni hoitano. Je tabuk sara Tripura o 102 kaisa ambulance ni service available tongo. Buma tei cherai 1 bosor tola borok bishesh kore o hospital ambulance ni 102 ni sujog subida nai mano. O ambulance ni sujog subida nathok. Abo jekunu somoi no emergency nok rogo hothat khe bohok saka kuno gari rok maya wng tongkha khe jekunu rokom emergency no borok response rio. Amoni sujog subida nathok. Tei plus chini hospital ni alada khai number bo tongo chini hospital o, chwng jokhon health camp rogo thango, hospital ni number bo rijago, hospital ni driver ni number bo rijago. Asha kormi rok o jaga jani jani area rogo tongbaio. Hinkhe immediately kuno jodi kebo gari rok maya wng tongkha, hai situation wngkhai, ganani asha kormi no thangwi sawi chwngno jodi call khai rikhe chwng immediately chini hospital ni bo chwng ambulance rinani baddo ebong chwng riwi bo tongo. Hinkhe regarding baki issues, covid related issues to tongmani asudi. O covid related issues ni joni borok baksa hospital o thangya wng tongmani. Tabuk aste aste hospital bo motamoti normal wngwi tongo, tabuk thangwi tongo. Asa khaio chwng present situation jeta tongmani abono kaham khe no overcome khainai ebong je je jaga, je je area rogo health camp rok nangwi tongo chwng abo approach khai tongo. Bishesh kore o masono chwng khwnano kaisa schedule tongo, Athukuri phaisingo tongo. Tei waisa tongo, 26, 27 tarikh o khai Gojapara ni Odinapara phaisingo tongo. Hinkhe chwng je jaga naki ekdom remote area, je jaga ni borok rok gari gura kwrwi himwi 2 ghonta rok nango, a jaga chwng proti masono chwng abo chesta khlai tongo chini hoite administrative camp khainani. Chwng chesta khainai baki administrative jeta line departments tongo, jemon BDO ni hoito BDO no bo chwng khobor rijak, borok bo chwngno help khaino asa khaio through camps rogo.